Так, үтүө киэһэнэн бар дьонум. Бу Иван Евстроев хаҥар олоробун. Бастан турантан барыгытын эр дьону барыларын бу аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэринэн эҕэрдэлиибин. Чуолаан бэйэм бөһүөлэгин эр дьонун бэйэлэрин саастарыгар армияҕа ууспалыы уолаттары баҕарабын чөлүөр буолууну уонна төрүү ыраас халлааны. Чэ уоннаттан бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына бэйэм үлэм тутуу үлэтигэр 1984 сылтан саҕалаабытым диэхпин сөп. 84 сылтан ити армияттан. Армияттан кэлэн бараммын бу бөһүөлэкпэр аатырбыт оҕуруотчут Парников Алексей Николаевич биригээдэтигэр Үлэҕэ киирбитим, наставникпыт Нестеров Кирсан Петрович этэ. Сайынын оҕуруот, кыһынын мас кэрдиитэ, дэлээнэ үлэтэ, остуолба, сиэрдийэ кэрдиилэрэ уонна дьиэ маһа. Онуттан бэйэбит тиэйэн киллэрэрбит бу дайдыга суоруу, хатырыктааһын, сирэйдээһин, саадьаҕайдааһын үлэтэ күүскэ барар этэ. Уоһаныттан пилорама суох буолан, ол дьоммуттан ити түгэнтэн, ити бириэмэттэн биир түгэни санаан кэлэр буоллахха, биир бэлиэ түгэммит ити 88, 87, 88 сылларга Нам оройуона Таастаах быраҕыллыбыт бөһүөлэктэри сөргүтүү үлэтин ыыппытыгар Таастаах учаастагар тахаммыт кыһыннары үлэлиир Теплица туппуппут, сүрдээх бэркэ үлэлээбиппит, убайдар дьаһалларынан. Оттон ити курдук хас да үлэлээбитим оҕуруокка. Ол кэнниттэн онтон ити үлэлииһиттэн эрэ хадда эрэттэн эмиэ олохпут дьалхааны кати биллэн барбыта, уларыйыы-тэлэрийии. Ол кэннэ тутуу Манна эмиэ бөһүөлэкпэр тутуу биригээдэтигэр эмиэ биир ытыктанар киһи Иванов Михаил Михайлович биригээдэтигэр үлэҕэ киирбитим. Тутуу биригээдэтигэр. Михаил Михайлович сүрдээх үлэһит, сүрдээх көнө, сүрдээх күүстээх санаалаах киһи. Кини таһаалтатынан эмиэ манна бөһүөлэкпитигэр Эмиэ үлэ бөҕө үлэлэммитэ. Онтон хас да сыл оҕурокко үлэ кэнниттэн кыра бутуурдар таххыбыттарыгар олоххо үлэ суох буолаабыт бириэмэтигэр барыттан үксүбүт да буолуоттан мин үлэтэ суох олорон хаһаайыстыба көрбүтүм сүөһү. Ол олорон эрэттэн Ити буккуллуу кэмигэр, уларыйыы буккуллуу кэмигэр мин сорох уолаттар эрдэ толкуйдаабыт уолаттар куоракка киирэннэр, дохуот киллэрэннэр ньыма булбуттара. Иннинэн дэриэбинэ элбэх ыччата киирэн куоракка үлэлээн инник кыра дохуот киллэринэллэр этэ. Дьону биһи Мүөлүктэн хабан ылан эмиэ ол уолаттар курдук эмиэ дьоҥҥо эҥин кыбыллан үлэлэһэн от үлэтэ иннэ-кэннэ от үлэтин быыһыгар киирэн эмиэ инник куоракка киирэн кыра дохуот киллэринэр буолбуппут. Чэ интэн сылтаан ити эмиэ хас да сыл инник үлэлээн баран ыһыллыы-тоҕуллуу сибириэмэтэ. 1011 сыллаахха ИПУ буолбутум регистрацияланан. Мантан бэйэм бөһүөлэкпиттэн Прокопьев Вася диэн биир үлэһиттээх Саатар регистрацияланаат даҕаны тутууга иһин туора опыттаах уруккаттан үлэлээбит буоламмыт улаханнык ыарырҕаппакка эрэ куоракка киирэн баран эн дьону кытта тэҥҥэ баанньык дьиэ тутуспутунан үлэлээбитинэн барбыппыт. Онуттан бу көстөр үлэлэрим ити роликка көрбүт үлэҕит. Иччэ үлэ диэххэ дуу Эмиэ суох. Урут хааска, үлэри хааска түһэрэр диэн албаас үлэри манна Инстаграмҥа таһааран рекламалаан үлэ булар диэн суох этэ. Онно өй да тиийбэт этэ. Ол иһин Орох дьиэлэр бу көрбүт дьиэлэргит аҥарын саҕа дьиэлэр суохтар. Оттон лаах хомойобун бу сыалы мин уолаттарым биһи биригээдэ сырата үлэтэ манаттан хаһан эрэ барытын эмиэ бу курдук оҥорон бааммын улааттарбар үлэлээбит улааттарга түҥэтиэм дии иһиллэбин көрдүннэр үлэлэрин Эн хайа эрэ олох кэрчигэ буолла. Кинилэр да диэнэ миэнэ даҕаны. Оттон үлэлээппит тухары үгүс араас элбэх үлэни үлэлээппит араас идэлээх, араас омук дьонугар даже итэҕэллэрэ да атын дьоҥҥо үлэлээбиппит. Эбит оннуттан үксэ даҕаны дьону кытта үлэ курдук хас эбиэк аайы атын-атын дьон Ол эбэтэр атын-атын өйдөбүллээх, характердаах сыһыаннары көрүүлэрэ бата объект аайы дьон-дьон диэн атын. Ол аайыттан биһи эмиэ тутааччылар кытык гибкэй соҕус буоламмыт сыһыаннаһыахпытын наада. Ол иһин үлэбит даҕаны үксэ дьону кытта алтыһыы үлэ курдук. Биир эмиэ бэлиэ түгэнинэн ахтыам этэ, бу үлэлии сылдьаммыт эрэ биһи икки кыһын столярнай сыах аһаммыт бу бэйэбит бөһүөлэкпитигэр икки кыһын үлэлээбиппит. Иһин тугу сатыырбытынан боростуой да буоллар столярнай үлэри оҥорор этибит. Остуол, лоппос, ороннор, ыскааптар, ааны нобуордар. Мин бэйэбит дьоммут сакаастарынан уонна бэйэбит дьоннор син ылаллар, атын да бөһүөлэктэн сакаас киирэр этэ. Дьэ ити кыһыннары нүгүллээбиппит, айын оттон эбэһээт эмиэ тутуубутугар барар этибит үлэлиибит. Ол үлэлии сылдьан уже хас да сыл ааспытын кэннэ эмиэ биир түгэни ахтан ааһыахпын баарабын. Тус бэйэбитигэр оттон ситиһии курдук этэ. Вот. Аан бастакы Дьокуускай куоракка профилированнай буруһу оҥорор уолаттар станок, инвентарь аҕаланнар установкалаан бараннар тутар биригээдэлэргэ наадыйбыт наадыйаллар этэ. Олор үлэбитин таба көрөннөр, сыаналааннар, вот, эрэнэннэр бииргэ үлэлиэххэ диэн ыҥырбыттара. Аны уол икки ыҥырбыттарын кэннэ уонна саҥаҕа үлэлиир диэн, саҥаҕа үөрэнэр диэн бэрт бөҕө буолла. Ол иһин хамаҕатык сүбэлэһэн бараммыт куоракка бастакы профилированнай буруһунан дьиэлэри тутуһан барбыппыт. Үлэлииргэ эмиэ үчүгэй этэ, саҥа таһаҥа технология, тем более бастакы тутааччылар кэккэлэрэ баар этибит. Дьэ ити курдук эмиэ элбэх дьиэлэри туппуппут, билигин онтон профилированнай буруһу оҥорор Тэрилтэ бааза куоракка уже үс паар тутааччы да элбээтэ, үгүс элбэх киһи сатаата, баҕалаата ити дьиэнэн үлэни инэн билигин элбэхтэр, инэн дьарыгырар да тутар да дьоннор. Вот. Оттон уол үлэлии сылдьан уже көрөбүт-истэбит, куорат араас муннуктарыгар үлэлиибит. Ол иһин иһин бэйэбитин Мин бастар эбиппит диэн санааттан, дьонтон итэҕэһэ уоҕа эбиппит диэн санааттан бу 2016 сыллаахха Дьокуускай куоракка Куржалаҕа икки күннээх республиканскай күрэх буолбута, выставка күрэх. Онно кыттыбыппыт эр санааны ылынан, вот боруобаланыахха, бэйэни билиэххэ диэн тема сыалтан. Ол ити күннээх күрэххэ оттон үлэбитин эмиэ сыаналааннар, үрдүктүк сыаналааннар, комиссия оттон жюри түмүк таһаарарыгар биһи бу үлэлэрбитин бастыҥ тутуулаах дьиэ диэн бастакы миэстэни иҥэрбитэ. Онон үөрүүбүт муҥура суох этэ. Республикаттан, араас улуустартан биригээдэ элбэх этэ. Үчүгэй биригээдэлэр, үчүгэй уолаттар. Онтон чорботонто биһигини талбыттарыттан биһи үрдээҕин диэн үөрбүппүт, астыммыппыт. Ити өттүн элбэх сыллаах үлэбит түмүгэ курдук санаммыппыт, араас кэлбэт кыайыы диэммит. Вот. Ол иһин оттон наһаа үөрэн, өссө арылламмыт үлэлии сыттахпытына бу кыттыы кэнниттэн үлэбит өссө элбээбитэ. Бу оттон интернет үйэтигэр начаас. Тэлийэ көтөр буолла. Бу кыттыбыппыт, кыайыыбыт, ол иһин үлэбитигэр чахчы уларыйыылар биллибиттэрэ, сакаастар элбээн барбыттара. Өссө сүрдэгэр оламмыт үлэлээбиттэн барбыппыт чэ эмиэ. Ол үлэ сылдьан эмиэ наар тутуунан эрэ буолбакка дьону көрөн туохха эрэ саҥа үөрэниэххэ диэн бу мастан бетон үлэтин ылсыахха диэн үөрэниэххэ диэн сыалтан стяжка фундамент кутуутун, стяжка кутуутун, наасып оҥоруутун боруобаламмыппыт. Хас да дьиэттэн боруобаланан бараммыт дьэ сатаан үөрэнэн киирэн бараммын үөрэнэн киирэн барбыппыт. Ол иһин билигин куттаммакка эрэ бэйэбит тутар дьиэлэрбит наасыптарын, стяжкаларын, фундаменнарын кутабыт. Вот. Үчүгэй эмиппиннэнэн билим биһиэхэ үчүгэй, туһалыы сылдьар. Син биир саҥа үүрээн курдук буолла дии. Чэнник уол быыһыгар оттон үс үлэ быыһыгар эмиэ оттон мин үлэлээн опытыран уонна кыһалҕаттан да курдук уонна эмиэ саҥа сүүрээн курдук диэн проект үлэтин, симиэтэ оҥоруутун Үөрэҕэ үөрэҕэ да суох буолларбыттан, дьонтон хаалбат инниттэн аргаайдык үлэттэн опытыран уже билигин син эмиэ бэйэбит дьиэлэрбитигэр смета уонна проект хайдах баар оҥоробут бэйэбит. Чэ ити курдук кэпсээтэххэ уонна оттон эмиэ биир түгэни ахтан ааһыахпын баҕарабын. Хотя үлэлэммэтэҕэ хомойуох иһин Но все-таки ахтыам дуу, бииртэн астынабыт, биригээдэ астынар диэбит сөбүлүүбүт, онуттан эмиэ үллээбит сырабыт диэн үлэлээбит хас да сырабытын учуоттаан таллахтара дии. Ол иһин Үс Хатыҥҥа улахан комплекс биэ биэ ыыр комплексын тутуутугар проектаах уолаттар куорат администрацияттан эмиэ үлэбитин көрөннөр, тобу күрэххэ кыттыбыппытын да көрөннөр буолуо, үлэбитин да көрөннөр бэйэбин ыҥыран кэпсэтэннэр эмиэ бииргэ үлэлиэх тутааччы буол диэбиттэрэ. Дьону буолбутахха үлэбитин бырааттаан чараас сүбэлэһии буолбута. Эмиэ үрдээх саҥаҕа киирсэбит, дьэ үлэлээппит тухары улахан үлэҕэ санар эбит диэн үөрүүнэн төһөлөспүппүт. Түһэн кэлэн, дьэ саҥа үлэлиэхчэ буолан истэхпитинэ, биир үтүө күн уһаанааҕы Ил Дархаммыт, баһылыкпыт Барыыһап үлэтиттэн уурайар үһү диэн сурах кэлбитэ. Ол иһин ити үлэ оннуун прямой сибээстээх буолан ити үлэбит тохтотулла хаалбыта. Барыттан төптөрү үлэлээбитигэр барбыппыт. Хомойуох иһин, дьонно үлэлэммитэ буоллар биир сүдү үлэлээппит тухары биир сүдү улахан тутууга иһин кыттыгастаах уонна үлэлиэ эбиппит буолуо. Тэчимин маарын эппитим курдук иһинэ аҕалным мин ити дьон иһин киэҥ куоракка биһигини таба көрөннөр элбэх биригээдэттэн таланнар, сүүмэрдээннэр бэйэлэригэр үлэлии ыҥырбыттара биһиэхэ эмиэ улахан наҕараада чиэс-бочуок курдук санааммын ити аҕынным. Төһө да үлэлэммэтээн иһин, хомойуох иһин. Оо, чэ инник. Тоҕо чэ үлэ чааһа киирдэххэ, билин бэйэ дьаһанан үлэлиир алдьархай ыарахан. Вот, оһуоба эһиилгэттэн диэххэ наада, ити программанан буоллун, ити ипотекалар буоллуннар, бу тутааччы бэйэтэ үптээх буолуон наада. Ол үбүнэн үлэлээн баран биирдэ отчуоттаан баран ол ипотека харчытын ылан дальше үлэлиир. Ол иһин үлэ булуута ипотека да тиксэн баран үлэлиир эмиэ ыарахаттардаах. Ону тубуһуу боростуой дьон наар кыһарыллан иһэбит, кыһарыллан иһэбит, билигин оттон бэйэлэрин материалларынан үлэлиир. Ити ипотека даже үтэн-анньан биэрэллэр, кредит ылан биэрэллэр, бэйэлэрин харчыларынан туталлар. Инник тэрилтэлэр наһаа элбэхтэр. Биһи боростуой ИП-лар ол аайы агайдык кыһарыллан иһэбит, сыл аайы үлэбит, үлэҕэ тиксиибит биллэ мөлтөөн иһэр. Ону тэтиэххэ наада. Вот, онтон эмиэ ол сылтан биһи хаалбат инниттэн эмиэ төһө да үөрэҕэ суох буолбут инниттэн Харбыалаһыы барабыт. Вот. Материал чааһа саҥаттан саҥа кэлэ турар, олох сайдан иһэр. Мас буоллун, тимир буоллун, минвата буоллун, фасад үлэтэ буоллун, барыта хаҥаттан хаҥа материаллар кэлэн иһэллэр. Көнө үлэлээппит опыппыт баар буолан син үлэлиибит гынан баран син биир сыыһа-халты хаалыан сөп, онуоха эппиэтинэстээх үлэҕэ. Ол инниттэн ити уолаттарбын инник ыҥыраннар дьоннор биһиини эрэ буолта, оттон ким баҕалааҕы үөрэтэр дьоннор бааллар. Онно ити үөрэхтээх дьоҥҥо тылларын-өстөрүн истэ үөрэнэ ыыталыыбын. Ити барыта баара суоҕуттан кылгас 2-3 чаастаах инник тренинг курдуктар буолаллар. Ону уолаттар эмиэ кытаатын, инники туһаныаххайын, дьонтон хаалбат инниттэн вот киһи оттон олоҕун тухары үөрэнэр дииллэр, онон биһи эмиэттэн эмиэ үлэлии-үлэлии дигинник кыралаан бэйэбит холбутунан сайда хаанам навигин сылдьыаххайын. То уонна сүлэлии сылдьан эрэ сүлэлиирбит тухары Условия мөлтөх, наар онно-манна хоно сылдьаҕын, той палааканан, эргэ объектарга, эргэ дьиэлэргэ, эргэ гаражтарга бэйэбит тутуу оҥостон бэйэбит тутуу оҥостор этибит. Күһүн саас тымныы буолар, ардахха иһирбиккэ, инчэҕэй эттээх киһи онно доруобуйатык атык айгырыыр. Ол иһин ол сылтан эмиэ кыра программа киирсэммин Условиябытын тупсарыахха дуу диэн санааттан 200 тыһыынчалаах строительнай будка ылбытым. Билигин оннукпутун ханна бардыбыт даҕаны молекуляторынан илдьэ сылдьабыт, алта да үстээх. Ин кыра гынан баан барыта баар. Аһыы сирдээх, утуйар сирдээх, мал уурар хос блоктаах. Вот. Онон үлэ кэнниттэн үчүгэй баҕайы. Домашние условия, майгынные условия баар. Вот. Онон отопление, ититэр системата эмиэ оһох буотах. Электрическай конвектордар тураллар. Алдьархай сынньалаҥ. Онон объекка бүөр олорон үлэлииргэ кыайыылаах-хотуулаах даҕаны. Сарсыарда эрдэлээн, киэһэ хойутаан. Иннинэ билигин үлэлииргэ условия олох үчүгэй. Вот, будкаланаммыт, абырана аһыллабыт. Биригээдэ чааһа кэпсээтэххиттэн миэхэ элбэх киһи үлэлиир, үлэлиирим тухары 11 сыл чымаарын эппитин кудуйпулаан ордениттэн элбэх уол үлэлээн ааста, ким хаччы өлөрөр, ким хас да сезон үлэлиир, ким аҕыйах үлэҕэ үлэлиир. Ол курдуктан бэйэбин кытта бэйэбиттэн тахсыбыт биригээдэ диэххэ дуу, Миигин кытта эмиэ тэҥҥэ икки сайын, үс сайын үлэлэспит уолаттар үллэһэн бараннар опытыран бу үчүгэй эбит маннык үлэлиир, бэйэ дьаһанан үлэлиирэ диэннэр өйдөөннөр, бэйэбит туспа дьаһанарха диэннэр туспа барбыттара. Оттон биллэрин курдук билигин туспа баран саҥа аҕалыыр биригээдэ үлэлиир, үлэни бэйэтэ булан үлэлиирэ ыарахан. Ол иһин син бииртэн ити баран бараннар бэйэлэрэ биригээдэ тэринэн бараннар син биир мин илдьэ сылдьабын, мин аттыбар илдьэ сылдьабын үлэлэрин, материалларын уонна оттон олорор условияларын тэрийсэн биэрэбин уонна оттон үлэ чааһа киирдэххэ бэйэлэрэ туспа дьаһанан сүрдүк үлэлиир биригээдэ. Ол иһин икки биригээдэ курдук параллельно үлэлиибит. Онтон уже икки сайын үлэлээтилэр, эмиэ үлэ үлэлээтилэр. Онон баа быйылгаттан туспа бэйэлэрэ дьаһанан үлэлиэхтэрэ. Уонна бу үлэлэр, өр сыллаах үлэлэр соҕотох киһи үлэтэ буотах. Араас дьоннор, араас дэриэбинэттэн, араас саастаах дьон бары үлэлээбиттэрэ миэхэ. Онон ааҕа эппэккин. Олор сыралара, олор үтүөлэрэ, олор үлэлэрэ, көлөһүннэрэ эмиэ манна барыта баар. Итиэттэн кыра ситиһиибэр барыта кинилэр үтүөлэрэ, кинилэр сыралара баар диэммин уолаттарбар улахан махталлаахпын. Ону ааттарын ааттатыы барбаппын, элбэхтэрэ бэрт. Вот. Онон үлэлээбит дьоҥҥо барыар махталлаахпын. Бу кыттар уолаттарбын Күрэххэ кыттар уолаттарбын эмиэ билэктиибин. Бөһүөлэк кыра, оһохторун кытта бииргэ үлэлии сылдьыбыт уолаттарым. Онон уолаттарга эмиэ ситиһиини баҕарабын. Өссө биирдэ чуолаан кыттар уолаттарга бырааһынньыгынан уонна эмиэ этиэм этэ. Үлэни төһө кыалларынан, кыаллар буоллаҕына, сатаммат буоллаҕына, оннук кыаллары буоларын курдук кыһанан, үөрэнэн, киһи оттон олорон тухары үөрэнэр дииллэр. Онно үөрэнэн саҥа ылсан, хаалбакка эрэ бэйэ үлэни булан үлэлии сатыахха, бэйэ дьаһанан. Вот. Уолаттар үчүгэйдэр, үлэбэ үлэлээбит уолаттар, быкыттар уолаттар, вот, сайдар кэскиллээх уолаттар. Билиҥҥи үлэлэр оттон барыта телефонунан үлэлэр, анараа биир биригээдэбит кыһыннары үлэлиир. Вот, онно бу март ыйыттан уже саҕалыыбыт үлэлэрбитин. Уонна наһаа пыйгалыҥар тутуу үлэтэ. Быйылгы былаантан саҥа көрүҥнэринэн эбии коммуникацияны ылсыы ылсыахха диэн уот отопление удобство ол эбэтэр барыта под ключ ылыы буолар уонна оттон биир эмиэ туох үлэ саҥа ипотека киирсии бааннары кытта үлэ аккредитация дуогабардар уонна то быйыл кыһын тон сөргүтүү үлэтэ буола буолла урукку үлэлээбит үлэбитин столяркабытын сөргүтэн үлэлиэххэ дуу диэн былааннаахпыт Дьэ ити курдук ити саҥа былааннар диэххэ дуу инник. Чэнник уонна оттон бу түмүкпэр наһаа уһаарынным, түмүкпэр мин ахтыахпын баҕарабын. Бу үөрэҕэ суох киһин мин хара үлэҕэ такылламмын син бэйэм холбор сөптөөхтүк аргаады дьаһана үлэлии сылдьар буоламмын иннэ барытыгар махтаныам этэ Бу баарын аатырталаабыт дьоммор кинилэртэн дьүөрэлээммин хара үлэҕэ буһан-хатан кинилэртэн элбэхтэ элбэхтэ үөрэммитим үчүгэйгэ. Парников Алексей Николаевич, Нефтеров Кирсан Петрович, Иванов Михаил Михайлович ыччаттарыгар, сыдьааннарыгар баҕарыам этэ эһээлэрин, убайдарын, аҕаларын курдук эмиэ үлэни үрдүктүк тутан ырыттыннар. Хайа даттан идэҕэ уопсай аата өйдөбүлэ барыта биир үлэ. Онон үлэни үрдүктүк тутан ханыыларын, үлэлииллэрин курдук уонуттан доруобуйаны дьолу баҕарабын сыдьааннарыгар. Онтон бу Иванов Михаил Михайлович сынньалаҥҥа билигин олорор. Киниэхэ да саастаах киһиэхэ баҕарыам этэ чэгиэн туругу, вот. Сүө баата ньир бааччы нус-хас сүө баатык олордун. Вот. Ити курдук уонна оттон бу тэрийбит дьоҥҥо эмиэ махтал маннык тэрээһин наада. Вот. Дьон билэрэ-көрөрө наада. Вот. Маннык тэрээһин кэнниттэн ким эрэ үлэтэ тахсыа, ким эрэ үлэтэ, үлэтэ арыллыа, сакаастар киириэхтэрэ бу интернет үйэтигэр. Вот. Онон тэрийэр дьоҥҥо махтанабын. Маннык тэрийэр буолуон бу үөрэҕэ суох үөрэҕэ суох биһи курдук уолаттарга бэйэлэрэ үлэлии сылдьар уолаттарга баллахардаах эмиэ көмө үтэн биэрээһин курдук буолар. Онон чэчи махтанабын. Чоҕун өссө биирдэ бырааһынньыгынан, улахан бырааһынньык. Аҕа дойду көмүскээччилэр күннэринэн. Аһаттан ити тохтотохпуна бэрэдэктээх дьоннор буоллах самый главный. Онус бириэмэтигэр барытын оҥорон туох наада диэн этэн Простое простое хуа Соседтарбыт барым сырдылар ахай. Sen махталдын, эһиэхэ махталдын. Уйбааннаах Сыбыт молодецтар. Чиэһинэйдэр. Киэринник оннора. Сахалыы махалыы. Я сейчас являюсь хозяйкой вот этого нового дома. Хочу сказать, что мы искали бригаду около полгода, начиная с января. Остановились именно на этой бригаде и ни капли не сожалеем, потому что э, видно было, насколько серьезно они как бы делают свою работу и насколько серьезно они действительно и то, что говорят и делают, они все выполняют. Мне понравилась именно сама работа, как они четко слаженно работают, именно сама, сам настрой понравился, как они делают. деталь, которая сделана в этом доме, начиная с полов, потолков, окон, дверей, даже меж утепление, ну, все было действительно качественно. И сделано... Неустроев Иван Петрович бригадир улахан махтал түөрт киниһигэр бу маннык куорап оҥорон биэрдилэр. Все качественно, түргэнник, нормально, все, все отлично. Махтал. Оннук оннук. Ити балык, балык сыккыыла диэн биһиэхэ балык кыыла диэн туурдаҕа маннык диэн ааттыыллар этэ. О, балык сутууга умсар киһитэ умсар. Уна харпыт, харпыт. Ону нөҥүө биэрэккэ тахсарыгар ман алта хэттэ балык ман харпаан тахсар. Онто мантан быгар, мантан быгар ол балыктаран ону киһити биэхэ бас. Балык сыккыла диэн ааттыыллар ээ. Туох-туох диэн кэпсээннээххин? Өссө балык диэн. Чэ, кэбис, тохтоо Уйаха ханнык дьоно суохтар. Дойдугар диэн табахтыыгын да. Табахтыын арыйыытын дойдугар. Ээ, хайдах дойдугар тиийэн табахтаары? Оттон миэхэ ийэм маннык диэбит Үөрэххэ ылымаары, уму-маал киирдэхтэринэ хэттэ эккин биэрээр диэбитэ. Эйиэхэ эт наадата суохта, миэхэ буоллар хэттэ таба этэ, таба тыһа. Уонна буоллар маны мама муоһа, араас балык миэх барыта баар. Эйиэхэ наада да. Дьэ биһиги сүбэлэһэн бараммыт, эйигин үөрэххэ ылар буоллубут. Ой! Ханнык факультетка киириэххин баҕараҕыный? Ээ, истинэрэ, көрүнэрэ, мин кыра эрдэхпиттэн манна мечтала.